Ad d-kecmem akk ihi, akka ciṭuḥ. Donc, azul fell-awen, azul wid aɣ-ḥemmlen, wid aɣ-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Amek tettilim irkelli? Tecfam-as-d akk i le geste-agi xeddmen-t imawlan-nneɣ. Ad iṭṭef, par exemple, akka afelgu neɣ acu, ḥaǧa yettraḥen bien, tira akka ar umeẓẓuɣ-is. Ur ẓriɣ ara le geste-agi acuɣer i t-xeddmen, jamais nesteqsa, jamais, nettwali akkagi zik-nni, les parents-nneɣ xeddmen akka lḥaǧa, une plante, ma d nneɛneɛ, ma xeddmen nneɛneɛ, xeddmen felgu, xeddmen akk ayen yettraḥen akka, neɣ iferzizwi, neɣ yettraḥen ẓid, ixdem akka ɣer umeẓẓuɣ-is. Ur ẓriɣ ara le geste-agi acuɣer, ma llant temɣarin akka, ahat ad ɣ-d-inint d acu. Bon, ad nɛeddi kan ar yiwet lḥaǧa, teẓram-tt irkelli. Smeḥt-iyi kan ussan-agi, uɣaleɣ ɣer lakul, xedmeɣ le MAK. Le MAK-agi qqaren-as le maintien actualisation des compétences. Dagi, chaque 5 ans, xeddmen-tt akkagi meḥsub. Daymi meḥsub i stehzaɣ akka cwiya. Tura, bɣiɣ ad d-nini yiwet lḥaǧa kan. Teẓram akk d acu yeḍran. Teẓram akk d acu yeḍran di tmurt, surtout, surtout deg uɣerbaz. Deg uɣerbaz n Lezzayer Iḥfan, anda, oh, tiens, uqbel aɣerbaz n Lezzayer Iḥfan, ad wen-d-sekreɣ yiwet lḥaǧa. Ay atmaten, nekkni s Leqbayel, ma tebɣam ad neddaklet, ma tebɣam ad nili neddukel, ulac d acu ara ɣ-yaɣen, ulac wara ɣ-izemren. Mi ma yella ma nebḍa am ibawen ɣef lluḥ, teẓram akk, ili-k d akken i k-yeɛǧeb. Izem. Izem, axi, c'est le roi de la forêt, c'est le roi de tous les animaux sauvages. Akka. Lameɛna, ma yella zzin-as, ḥaca aseɣli ara tesseɣli. Donc, tagi kan, ha-tt-an. Alors, ma tettwaliḍ gma-k i yezzaren akka, la tessusmeḍ. Muqel tura. Iḥun Ṛebbi, mazal irgazen i d-iruḥen ad selken gma-tsen-agi. Wamma gma-k. Daɣ netta, c'est un très bon exemple i Leqbayel. I Leqbayel yeǧǧan ass-agi aytmaten-nsen, aytmaten-nsen ǧǧan-t ama f tneslemt, tebɛen tineslemt, ama f xawa xawa, tebɛen xawa xawa. Alors, wigi ufan abrid, ẓram akk tineslemt-agi, c'est l'État algérien i tt-id-ittaken exprès. C'est une idéologie, txeddem-itt exprès bac akken ad ɣ-tizmir, bac akken ad necɣel kan d wannect-a, neɣ wigad yettamnen s wannect-a ad ttun laṣel-nsen. L'arabisation, xawa xawa diɣ, teẓram akk c'est l'État algérien i d-yesnulfan xawa xawa-agi, d nutni akk, la sécurité militaire akk i yettpréparen akk les coups-agi, c'est juste détruire la Kabylie, détruire tout ce qui est kabyle. Ara tettwalim de plus en plus, nesɛa même di TikTok, par exemple, ttwaliɣ lɛibad yessekcamen iman-nsen ar tlawin, diɣent, nulfan-d diɣent, wigi akk ttweṣṣin-ten-id, llan ahat wigad yettuxellaṣen i wannect-a, pour détruire, parce que tesla-as yiwet tmeṭṭut, txeddem isefra, regmen-tt. Ṭeyyaḥen-as, wigi d Leqbayel. Ur tsetḥiḍ ara imawlan-im, ur tsetḥiḍ ara, ur tsetḥiḍ ara, d isefra i txeddem. Am tlawin akk iɣennan, am Yasmina, am Malika Dumran, ɣennant, et après, acu leḥya yellan deg-s? Ulac deg-s leḥya, ulac deg-s la honte de la Kabylie, ulac deg-s. Tettɣenni neɣ txeddem isefra, y a pas de souci. Ad tceṭṭeḥ neɣ ur tceṭṭeḥ ara, ça me regarde pas. Ayɣer? Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Bac ad tessiwḍeḍ keččini ad teskecmeḍ anzaren-ik, ha? Anda ur tezmireḍ ara, ur ilaq ara. Ayɣer? Ad k-d-fkeɣ kan un exemple. Tilawin-agi, ha? Yella wass i s-thennaḍ di lɛid? Yella wass i s-thennaḍ ma turew-d? Yella wass i testeqsaḍ fell-as asmi tehlek? Yella wass i tnudaḍ fell-as asmi tella ahat dans une mauvaise impasse, ahat iwet-itt wergaz-is, ur teɛlimeḍ ara? Ahat, ur ẓriɣ ara nekkini, il a eu des problèmes, des soucis énormes. Ha? Yella wass i d-yewweḍ lɛid, truḥeḍ tewwiḍ-as taɣruḍt bac ad tessekcameḍ anzaren-ik deg wayen i k-ibeɛden. Donc, ccɣel kan d uqamum-ik, xaṭer ccɣel-agi, la Kabylie ur yezmir ad s-simes la tin iceṭḥen, la Ḥmed Aberkan, la Ferḥat, la Meɛtub, la Ǧaɛfer, la Belqasem, la Ayt Mangellat, la Yidir, la, ulac wi izemren ad isimes i la Kabylie. Ulac. Ḥaca yiwet lḥaǧa kan i yellan, ḥaca a win yessamasen d Aɛraben akked ddewla. Wigi a wen-ssamasen. Wigi ahan ufan-d abrid a wen-ssamasen. Ma aqbayli ixdem ayen i s-iɛeǧben, kra n wayen ixdem, jamais ad yesseɣli taqbaylit. Jamais de la vie. Asemḥet-iyi kan, ahan iɣli uportable-agi. Dqiqa kan. Imi tennam jamais, jamais de la vie ad issimes yiwen, ad k-yini wabɛaḍ, tessamseḍ, neɣ tu es la honte de la Kabylie, neɣ kul yiwen i yiman-is, kul yiwen ad ixdem ayen i s-iɛeǧben, kul yiwen iḍebber aqerruy-is, ayen i d-yewwi i yiman-is. Ḥaca ass-nni, mi ara tettuciḍ, ma truḥeḍ ad tregmeḍ Masinisa, ass-nni sliɣ-ak-in. Ma tregmeḍ Meɛtub, ass-nni sliɣ-ak-in. Ma tregmeḍ Ferḥat, sliɣ-ak-in. C'est-à-dire, kul ma tregmeḍ yiwen uzamul-nneɣ, yiwet l'étoile-nneɣ, neɣ ma tregmeḍ laṣel-ik, dinna, oui, tu es la honte de la Kabylie. Ma d lecɣal-agi irkelli, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen akka neɣ akka, yexdem ayen i s-iɛeǧben. Ma yiwen i k-id-yewwḍen, winna ma d argaz, ruḥ ar ɣur-s. Ruḥ ar ɣur-s ma d argaz, mačči ad tettuqameḍ, ad tettberrufeḍ, ad terriḍ iman-ik wissen d acu-k, ar tlawin, ar tlawin, ar tlawin. Ruḥ, atna d yergazen xedmen axeṣṣar deg-k. Ruḥ ar Ziṭuṭ, ruḥ ar Ziṭuṭ ma d argaz i telliḍ. Ruḥ ar Amir DZ. Ruḥ ar wigi k-itterkaḍen, ruḥ ar Tebbun. Ruḥ ar iǧadarmiyen-agi ikeččmen s axxam ttawin tilawin. Ruḥ ar ccix lǧameɛ i yettkellixen yemma-k. Ruḥ, ruḥ, ruḥ ar wid i k-yessamasen dɣa, widak oui, c'est la honte de la Kabylie. Ruḥ ar wigi ibennun leǧwameɛ, oui, wigi c'est la honte de la Kabylie. Ruḥ ar wigi, a wigi akk i ixeddmen ayen axeṣṣar deg imawlan-ik, wigi c'est la honte de la Kabylie. Mais ass-agi, ha-t-a akken i d-neggra, iḥun Ṛebbi, mazal kra n yergazen, mazal kra n yergazen, atan ruḥen ad d-sellken gma-tsen, ha-ten ad wwḍen-d. Iḥun Ṛebbi, mazal kra n werbaɛ d irgazen, wamma am kunwi, jamais ttekleɣ fell-awen nekkini. Voilà, la preuve, anda nessaweḍ ay atmaten, mi ara d-tedduḍ i lbus, mi ara d-tedduḍ i lbus, mutaḥǧiba. Han anda ken-ttawin tura mutaḥǧiba. Twalam afus-is? Ha-t-an ufus-is, ha-tt-an tmeṭṭut-nni s lḥiǧab, ha-t-an wergaz deffir-s, ha-t-an mutaḥǧiba. Bac ad twalim encore mieux, ha-t-a. Ha-tt-an mutaḥǧiba-nwen. Akka i tebɣa. Dagi tettnadi. Ha? C'est-à-dire, akka i tura, ur tettɛeqqaleḍ ara anta tagi. Yezmer ḥal d tameṭṭut-ik i tettaṭṭafeḍ akka. Ahat d weltma-k. Ahat, ha? Ur teẓriḍ anta. Akka i tebɣa. Kullec s tuffra. Aḥlil. Aḥlil ma lhant tigi. Ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Ha-han anda tessaweḍ tmurt n Lezzayer. Wagi ad twalam-tt akk. Ha-han anda tessaweḍ tmurt n Lezzayer. La police deg iberdan, ad ttprovokin tilawin. Mi sen-yeɛǧeb ad ddmen tameṭṭut. U wiyaḍ ad ttferriǧen, ad ttaḍsan, ah. Hata. Hata. Tamɣart ad tt-awin, bɣan ad tt-refden. Deg ubrid kan akka. Kksen-as aportable. Agi la police algérienne. Hata, tekkes ɛeryan bac ǧǧan-tt tranquille. U kksen-as aportable. Wigi, iɣyal-agi tura d taḍsa. Haya Urupa, haya Urupa. I lukan d weltma-k? Muqel, muqel. Muqel wagi d-ifilmin acu ihedder. Muqel, muqel. Ha? Wigi tura, am win yekkaten tagust, am win yekkaten tagust deg uɛrur-is. Wagi yettaḍsan akka ɣef ccɣel-agi. Parce que ass-agi c'est arrivé i weltma. Neɣ i weltma-s n wihin. Azekka ad d-tezzi ar weltma-k. Eḍs, eḍs kan, eḍs. Eḍs, wagi yettaḍsan akka tura, tôt ou tard, alamma iwala tameṭṭut-is texdem une vidéo akkagi. Ad tprovokin la police, ur tebɣi ara, ad tekkes ɛeryan, bac ad tt-ǧǧen tranquille. Eh oui. Anda nessaweḍ ihi, ay atmaten, diɣen taki tella yiwet lḥaǧa nniḍen win ilaq ad tt-nettu, c'est encore plus grave. C'est encore plus grave parce que ça se passe dans une école algérienne. Ça se passe dans une école algérienne. Voilà. La bagarre générale. Ccix, d tacixet, akked directeur. Daxel, zdat warrac. Attan la bagarre. La bagarre générale. Daxel lakul, daxel la classe, igerdan ad ttɛeggiḍen, ad ttrun. Atan, tacixet akked directeur. Directeur-agi tura yettḍragi tacixet-agi. Ay yettḥettim fell-as bac ad iṭṭes yid-s neɣ acu, nettat tugi. Ara yettaf-as-d les problèmes. Après, c'est normal. Ha-tt-an d acu ur d-ittawi lislam, deg uqerruy-nsen ttwalin tameṭṭut i utiri kan. U mačči ad truḥ ara ad tesɣer, truḥ-d ar wayen nniḍen. Eh oui, akka tura, anda nessawaḍ, nuɣal akk c'est des frivoles, nuɣal akk c'est des pervers sexuels. Voilà. Voilà. Ad nernu yiwet lḥaǧa kan akkenni, teẓram akk ɣef la JSK surtout. Ɣef la JSK, pardon, yeɛni. C'est la promesse, je viens de avec un chèque à blanc. À blanc. ماشي غير هضرة. نجيب des grands joueurs، نجيب des grands joueurs، نجيب غير les grands joueurs. C'est la promesse، c'est une promesse. لو كان ما نديرهاش، أنا ما نسواش. والعام الجاي ندير لهم équipe de rêve ال JSK. في كلش، même ال terrain هذاك، même الاخر، même un camp d'entraînement، ندير كلش في عامي الاولاني. ما نستناش انا، ما نبيعش الهف. عندي des actionnaires، عندي des sponsors، وعندي ما، راني مانيش حاب نهضر حتى نولي الاخر نهار. Ha-t-ani la JSK, yewwi-d un chèque à blanc, un chèque blanc, chèque à blanc, yewwi-d di sin, à blanc, donc à blanc. Voilà. Donc, tanemmirt ḥedd ḥanu fell-awen, kunwi ɣ-d-ittabaɛen. J'espère que on a passé un moment ensemble. Ur tettut ara. Alors, le changement de l'Algérie, c'est Farid Oufski, tanemmirt-ik. Ha-t-an le changement algérien. Kulci ibeddel. Tuɣalem akk akka. Ha-t-an. Vous allez devenir comme ça. Changement. Wagi d changement. Teẓram akk l'Algérie, faux président, fausse assemblée, les faux élus, les faux partis, les faux moudjahid, les faux économies, la fausse culture, la fausse identité, le faux football. En un mot, le pays est faux. Le faux drapeau, la fausse histoire, tout est faux. Tagi umi qqaren l'Algérie. Ur tt-nessin ara, tagi i l'Algérie. Donc, tella yiwet teqcict nniḍen, tenna-d awal ack-it. Donc, ad nxemmem une minute de silence. On est tous arabes musulmans algériens. Donc, une minute de silence i teqbayliyin yemmuten, iruḥen, i laṣel-ik. Xemmas, ilaq 40 ans de silence. Mačči une minute de silence, ma tḍeggreḍ akk des siècles et des siècles ar deffir. Ha? Des siècles et des siècles temḍelḍ-ten. Ama d tameslayt-ik, ama d lejdud-ik, ama d l'histoire-ik, ama ur tessineḍ ara aqbayli, ur tettnadiḍ ara fell-as. Aḥlil, aḥlil. Ttnadi kan ɣef Muḥemmed-ik. Kkat aqerruy-ik i lǧameɛ. Ay yettraǧu Ṛebbi ad k-d-yefk. Ttraǧu ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Ad tafeḍ kullec dinna. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.